بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل هم أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله. أيها الإخوة، أيها الأحبة. Ez ê di halet min re derbas bûm niha wextê ez hatime vê dê. Yek jê ez û şifêrekî di qorzîkê de liqeya hev bûm. Zirna min de şifêr ne ji me bû. Camêr qey hinek rika dayîne vê dê. Di qorziyê de çav min kir. Em dibêjin hebitî wilo ma şaş. Weke dibêje yaw ev cihê gawira ye ev misilman li vê de çi dike. Ev mewqifek. Mewqifê dikiwa wextê ez hatim ez liqayê pîrekê bûm di emrê diya min de bû. Serê wê na vekirî bû. Çav li min kir, destê xwe avête cilikê danî ser serê xwe. Ez her du mewqifa gelkî êşam. Çiqa em mela û şêx, çiqa em gunehkar in, wextê me hûn tenê hêştin. Eger ez Ev pîreka weke diyan min wextê ku çav min dikê serê xwe diveşêrî. Wextê ez pê re vane serê xwe nedivekir. Demek sûc ne sûcê wê ye. Sûc sûcê min e. Wextê min teqsîratî dikir di mesela wê nayî. Miletê wê de, netewiya wê de, çanda wê de, zimanê wê neda. Û ewê ku ez dîtim me ecêmayî dîse sûcê min e. Eger zanîbe ez bi miletê xwe re me, ez pê re diavim, ez dirûnim, Ez pê re sax dibim, ez pê re dimirim, ne dihabitî. Ez nehatime û ewê ku ez dîtim me ecêmayî dîse sûcê min e. Eger zanîbe ez bi miletê xwe re me, ez pê re diavim, ez dirûnim, ez pê re sax dibim, ez pê re dimirim, ne dihabitî. Ez nehatime wehza li we bikim ev der ne camî ye. Ez hatime ji we re bêjim cejna we yê Neyrozê pîroz bê. Serkeftin û serxwebûn û azadî ji vî miletê hare mutleqa wê ê. Welakin bizanibin Ereb dibêjin innel huquqe la tumnah we innema tu'xez bil quwwe. Kes mafê mirova û heqê mileta Sedeqa Salihê diya xwe nade we. Wextê hûn nebin, hûn ser lingê xwe nesekinin, hûn yekîtiya xwe şanî xelkê nedin, hûn çanda xwe sax nekin, xelk mafê we nade we. Başqe ye. Em bi we serbilind in, em îftîxara xwe bi we dikin, hûn pişta me ne û em jî mê pişta we bin û bi rê me herin înşallah Xwedê bi we re bê. Yanî mana wê na ji xwe wê hebisiyê bêne derketin zindana. Mana wê na ji xwe mana wê na tulabê me ku fesil bûn ji camîata. Wê vegerê ber ku asbaha cuz'en min el-nesîc el-sûrî. Ew ew 300 hezarê ku nifûsê wan nînin, ji xwe wê nifûsê wan wan vegerê ji ber ku asbaha cuz'en min el-nesîc el-sûrî. Wextê ku ez û te Wextê ez û ez û te diçûne wezîfekê em xwe miwezifênin. Firakî muxaberata di bin de dinivîsand digot Kurdî min asil Tirkî nema karê binivîsênê. Wextê ku ez û te di wezîfekê de bûn. Bicerib qelem ansirekî muxaberata di berda me digot xeter ala emn dewle nema karê. Kurdistan, Bijî Kurdistan, Bijî Kurdistan, Bijî Kurdistan, Bijî Kurdistan, Bijî. Zemanekî te bîra û bavê me navê li me dikirin. Wextê ku we navê xwe dişiyan de nifûsê navê te diguhertin. Qîma wî nedihat ku deynê Kawa, Şiyar filan. Nema karê îro deynê. Tew Tew bav û kalê xwe, tarîxa we, çanda we, we navê gundê xwe navek danîbû. Dihatin navê we gundê we diguhertin. Em fere dikin. Îro di xutbê de got, min got navê gundê gundê me meselan Girkê Hecîra bû. Nema karê deyne tel tîn. Ey şehîd şehîd, ey rêber şehîd, em te de bûne şadik û mirîd. Ey şehîd şehîd, maşûqê şehîd, em te de bûne şagirt û mirîd. Henu kerşopa kalê Şêx Seîd, Qadî Muhammed, Berzanê Egîd. Henu kerşopa kalê Şêx Seîd, Qadî Muhammed, Berzanê Egîd. Hêzdaye me, tu guyarê min, her kes seras kir, cihan seranser. Hêzdaye me, tu guyarê min, her kes seras kir, cihan seranser. Ey şehîdê Kurd, maşûqê oldar, li xwînê sar kir, destê koledar. Ey şehîdê Kurd, maşûqê oldar, li xwînê sar kir, destê koledar. Ey şehîd şehîd, ey rêber şehîd, em te de bûne şadik û mirîd. Henu kerşopa kalê Şêx Seîd, Qadî Muhammed, Berzanê Egîd. Rêçek nû te da pêşiya milet, li başûr te got pîroz be dewlet. Rêçek nû te da pêşiya milet, li başûr te got pîroz be dewlet. Li ser zimanan hatiye golan, maşûqê welat, navê Kurdistan. Li ser zimanan. شقا قال شيخ سعيد قاضي محمد برزان عقيل. Azadî bimre çavsorî li ser vê tarî divê em bêjin bijî azadî bimre çavsorî li ser vê tarî. Ey şehîd şehîd, ey rêber şehîd, em te de bûne şagirt û mirîd. Nû kir şopa kalê Şêx Seîd, Qadî Mihemed, Berzanê Egîd. حقوق أيها الإخوة لا يتصدق بها أحد، إنما الحقوق تؤخذ بالقوة. دماء الشهداء يجب أن تكون قطراتهم سقيا لشتات حقوقكم.